Ikheun lom meunoe, makajih lôn terpancing. Hai, ka beuhe kah kajak keunoe Pidie. Kajak keunoe Pidie. Kureueng aja macam ikheun. Nyan dari sinan, lôn seuôt, lôn seuôt lah ilôn. Awak Pidie cit mandum PKI. Lakèe meu'ah nyoe, neukoh nyoe. Nyang keu meunan lôn kheun. Hana teuingat lé lôn bak takheun awak Pidie keunong droe-droe, keunong mandum, sedangkan ngon lôn meureutôh droe ureueng Pidie ngon lôn. Mulai Banda sampai trok u Lhok, ureueng Pidie mandum ngon lôn. Nyang bantu lôn di Banda Aceh rata-rata ureueng Pidie. Secara sadar lôn hana jeuet lôn kheun atra nyan. Maka jih dua goe lôn peugah klarifikasi lakèe meu'ah. Nyoe lagèe nyoe dun. Oke, Bang Imran. Mungkin bacut dari droen klarifikasi yang memang harus neuklarifikasi yang lebih dalam bahwa na statement atau dikoh statement droen di aplikasi TikTok dan dikoh yang merugikan pihak droen, nyan kiban dari droen yang status jih adalah Pidie PKI. Bang. Oke, nyoe penting. Nyoe penting, penting, penting nyoe. Nyoe nyang harus lôn klarifikasi sabe-sabe, hana bosan-bosan lôn jika na ureueng yue klarifikasi. Karena nyoe memang yang pertama lôn akui nyan salah. Karena statement lôn, kalimat lôn hana layak konsumsi publik dan hana cocok. Lôn salah. Jadi nyang peureulèe teupeue lé ureueng droeneuh, ka padub kira-kira 4 buleuen nyang ka u likot, lôn na akun TikTok, barô hana. Nyang peugöt rakan lôn cit, hana bermasalah. Peugöt akun TikTok nyan untuk tangkih fitnah-fitnah ataupun hasutan-hasutan yang disampaikan melalui media sosial oleh Abusyik ureueng gasien. Nyan nyang kebiasaan ilôn. Ikheun keu ulama kali lôn, lôn seuôt lé lôn. Jadi hai teumeung kheun keu ulama, adoh laloe peutimang lôn, nyan tujuan. Oke. Jadi ketika lôn aktif bak TikTok, lôn kalon ka viral, ka ramé ureueng peungikut lôn. Bahkan akun lôn ka diblok ka nam boh. Asai ka na viral, diblokir lé. Jadi baru-baru nyoe, kira-kira siminggu nyang ka u likot, ditamong saboh akun nan jih Warih. Warih nan. Geumaku droe ureueng Pidie, dari logat bahasa ureueng Pidie memang. Ureueng Beureunuen geumaku droe. Hana tam deuh foto, karena han sép follower mungkin. Geutyping bak lôn, geutyping gasa-gasa sabe-sabe. Hana lôn peugah, gasa-gasa that geutyping. Geukheun barang kapeue kan. Lôn blok. Ketika tablok bak TikTok, han jityping lé. Jadi lheueh lôn blok, ilôn kan adak hana lôn live bak akun Imran Pasè kan jipeuék bak akun gob, diundang lôn. Ah, karena lôn dianggap akun vokal, jeuet peugah bak na penonton. Ka diundang bak akun ureueng laén. Diundang bak akun ureueng laén, ka troh si Warih nyan. Jak seutôt lôn, ka mulai typing yub. Ah, typing nyang gasa-gasa lé si Warih. Kalimat hana cocok cit lôn peugah, tapi hana ikheun PKI, tapi kalimat yang melecehkan lôn, ya kan? Kalimat yang menghujat, memfitnah lôn. Hana lom gohlom-gohlom terjadi masalah PKI nyan. Oke, lôn treun, han lôn tem dawa lôn ngon jih, karena hana deuh muka. Bak saboh uroe, inoe sampai viral. Geupeuék lôn bak saboh akun, nan akun nyan Abu Rajes 66. Geupeuék lôn. Ka troh si Warih yub typing lom. Hai kana pancuri kaméng lom keunan u ateueh. Hai kana awak cupeng aneuk yatim goe keunan u ateueh. Icok lé pemilik akun ipeuék. Nak klarifikasi troh keunan u ateueh. Ka mulai. Ka meukheun keu meukheun, meukheun keu meukheun. Sampai lôn koh haba. Sakét kejap, sakét-sakét lôn kheun nak putôh, nak bèk lé typing keu lôn. Lakèe meu'ah, meunoe lah pernah hai Warih. Nyang mantong muda mak ka peugah mantong nak kukirém duda inoe. Peue ka mita masalah ngon lôn. Hai, iya meutamah brat laju. Jadi, kheun keu meukheun sampai jikheun, ikah awak cu péng aneuk yatim. 1 juta ikirém péng lé Abu Salam, ka tem cok péng aneuk yatim. Nyan ikheun. Tapi ka lheueh pernah lôn klarifikasi, peuék Abu Salam dalam room, peuék si Putra dalam room, si Putra nyoe aneuk yatim sakét, nyoe ka tinggai 1 juta, nanti lôn ulang. Ha, jadi sigohlom terjadi viral nyoe, lôn na lôn peugöt saboh video ataupun VT ataupun lôn peuék si Putra. Donasi menggalang dana untuk aneuk yatim di nyang gampông jih di Gampông Blukatubai, Kecamatan Nisam, Kabupaten Aceh Utara. Ayah jih ureueng syahid dalam prang cit thôn luar biasa. Lumpuh ka 2 thôn dalam tika rhot cong u bak jak ék u muda jak peubloe. Jadi ka lheueh geuba lé mak u Banda Aceh masa nyan, nyoe ka matrek beuh ceutah na bupu nak meuho. Ka puléh jih patah batèe ka iboh beusoe lam rueng. Ternyata diponis lé Doktor Zainal Abidin, bak Zainal Abidin, bak Rumah Sakit Zainal Abidin, Putra han puléh sempurna, jih akan lumpuh setengah badan karena keunong terjepit saraf pinggang. Keu ka 2 thôn. Jadi dari wab phôn nyan, wab si Putra, ka lôn jak rumoh si Putra bak saboh uroe karena peureulèe kaso. Untuk bak channel YouTube lôn na video si Putra. Peureulèe kaso elektrik, yum kaso nyan 2 juta. Jadi na lôn peugah bak ngon melalui WA di Jakarta dan di Medan, pat laén ka geubantu keu kaso si Putra ka bèrèh. Nyoe laén daripada kaso, si Putra dan ba Banda Aceh. Di Banda Aceh, di Peunayong, dokto sidroe geupeugah jeuet geupeuubat lumpuh. Nyang peugah ngon lôn dan bak-bak putra na IDM. Jadi musyawarah kamoe sabe-sabe MN TikTok untuk galang dana. Na Malaysia kan. Jadi dalam galang dananya hinan keuh difitnah sabe-sabe lé si Waréh nyoe. Jinoe akun si Waréh nyan dipeugét keu akun keu nan jeuet keu Raja Wali bak TikTok, keu lé si Waréh. Memang khusus mita lawan deungon lôn. Jadi dengan sabab nyan keuh, jadi lôn emosi, fitnah sabe-sabe, roh lôn kheun bahasa nyang lagée nyan. Na deungoe dah? Jadi nyan wab jih. Na dasar pun. Makanya lôn emosi that-that ikheun meunan. Bak peugah lôn cue péng yatim. Ka lheueh taklarifikasi dengan pihak pengirim, geupeugah lé Bang Abu Salam dari Australia. Hai Waréh, bèk kafitnah si Imran, hana kukirém péng lom. Ka lheueh neukirém ka icok lé jih. Nyan sabe-sabe memang peunyek-nyek lôn. Ka keuh, oh, dudoe teuma ka viral. Ikoh lé goe. Lagée nyan jinoe ka jeuet keu akun Raja Wali. Peureulée neupeurupa cit seubeutôi jih. Dasar jih fitnah lôn. Lagée nyan. Nyoe maté lampu na bak lôn. Nyang kan, nyang keuban di Aceh ni kalon. Maté lampu ka handil kalon. Lampu bang ah? Maté lampu. Talanjut beu teuk. Dia tu. Teuma video na trang lé. Oke, masalah nyan nyang keunyan sebab jih. Akun Waréh nyang mengaku droe Waréh dari Beurunun, jinoe ka balek keu akun Raja Wali. Khusus jak mita lawan ngon lôn bak TikTok. Ikheun lom meunoe, makanya lôn terpancing. Hai, ka beuhe kah kajak keunoe Pidie. Kajak keunoe Pidie. Kurang aja macam ikheun. Nyan dari sinan, lôn saut, lôn seuôt lah ilôn. Awak Pidie cit mandum PKI. Lakée meu'ah nyoe, neukoh nyoe. Nyang keu meunan lôn kheun. Hana teuingat lé lôn bak takheun awak Pidie keunong droe-droe, keunong mandum, sedangkan ngon lôn meureutôh droe ureuëng Pidie ngon lôn. Mulai Banda sampai trok u Lhok, ureuëng Pidie mandum ngon lôn. Nyang bantu lôn di Banda Aceh rata-rata ureuëng Pidie. Secara sadar lôn hana jeuet lôn kheun atra nyan. Maka jih dua goe lôn peugah klarifikasi lakée meu'ah. Nyoe lagée nyoe dun. Nyoe neutulông jelaskan sigoe bak publik nyang bahwa nyan persoalan. Karena sayang lôn keu aneuk yatim dan ba u Banda dihadang jih. Bèk neujok péng nyan bak Imran, cok keu jih ndeh nyan. Jih awak pajoh péng aneuk yatim. Padahai bak lôn cek, si Waréh nyoe pendukung Syeki. Beungéh keu lôn gara-gara lôn tantang aksi Syeki di Pidie. Ilôn kon lôn tantang seperti jih. Lôn peureulée keujelasan, bèk sesat ureuëng, bèk meuhu ureuëng. Ka beungéh si Waréh keu lôn. Nyan rakan-rakan. Jih salah sidroe pendukung Syeki bak TikTok boh, secara langsung hana turi lôn jih. Karena hana pernah meurumpok. Meunan. Lanjut. Ya, Bang Imran, man kali neupeugah permintaan maaf. Peue keuh kasus nyang beulanjut laju-laju inoe? Nyang keu lôn deungoe, na pihak dari Jakarta, ureuëng Pidie di Jakarta keuneuk lapor lôn. Lôn harus dihukum, harus di-drop. Tapi dengan siploh jaroe ateueh ulée lôn lakée meu'ah sabe-sabe, lôn peugah nyan keusilapan lôn, ka lôn akui, ka lôn lakée meu'ah bak publik. Lagée sebagaimana kejadian jih, inan lôn lakée meu'ah. Patôh kejadian bak TikTok, bak TikTok lôn lakée meu'ah dan bak YouTube, bak Facebook Imran Pasé jeuet nonton, bak YouTube Imran Pasé jeuet nonton. Lôn lakée meu'ah bak ruang publik. Ha, memang keuneuk lapor ya terserah ureuëng nyan, tapi lôn untuk langkah awal kewajiban bagi lôn nyang salah lakée meu'ah ka lheueh. Nyan sagai. Nyang masalah ureuëng lapor nyoe hana lôn tusoe lom, tapi lôn deungoe isu-isu lagée nyan. Untuk sementara gohlom na panggilan dari pihak kepolisian. Dan bak mandum tokoh-tokoh Pidie nyang lôn turi ka lheueh lôn WA, ka lheueh lôn lakée meu'ah. Göt Imran, hana masalah. Termasuk keu Abu Radak na lôn WA, karena di saat beliau di Rusia bersama Mualem, geutelepon Panglima Wilayah Pasé, geutegur lôn. Dan bak malam nyan laju, Panglima Wilayah Pasé, Abu Bakar Latif ataupun Abu Len geutelepon lôn, geupeuingat. Hanjeuet lôn jelaskan lagée lôn jelaskan bak droeneuh uroe nyoe. Meunyoe meunan ka peugah, lakée meu'ah. Peugah video lakée meu'ah. Idroe keu masalah bantu yatim, bantu laju. Tapi nyan bèk lé tinggai ngon. Göt Abu. Nyang keunyan, maka jih lôn lakée meu'ah. Bila na tindakan lanjut dari pihak-pihak laén ataupun ureuëng Pidie nyang hana geubi, hana geupeumeu'ah lôn, nyan di luar kapasitas lôn, hana tu'oh peugah nyan, hana tu'oh bi komentar. Siap, silakan laju kan. Lagée nyan, taikuti mantong. Lagée nyan rakan. Oke. Jeuet Bang Imran, mungkin sinyal ka hana paih lé, mungkin maté lampu nyan di bak teumpat droen kan. Sering putôh-putôh nyan. Terima kasih ka neutem komunikasi, ka neutem klarifikasi tentang beberapa hal kan. Semoga na informasi nyang jeuet ditangkap lé ureuëng, bèk na lé fitnah memfitnah, bèk na lé adu domba. Jadi tanyoe Aceh tameusyara man teulingka. Lagée nyan Bang Imran. Nyoe ka udeb lom lampu. Jadi nyang keunyan meunyoe penjelasan lôn nyang berkaitan dengan kalimat nyang hana pantas lôn teubiet lé lôn keu ureuëng Pidie nyang keunyan. Di sigoe teuk melalui room droeneuh nyoe, melalui channel YouTube droeneuh, ataupun video-video nyang ditampilkan lé droe, lôn lakèe meu'ah. 10 jaroe tatulèe, lôn lakèe meu'ah bak bandum ureueng Pidie ataupun masyarakat Pidie nyang na ban sigom donya. Kalimat nyan salah dan hana paih lôn peuteubiet. Tapi tujuan lôn keu lôn jak hina ureueng Pidie, lôn beungèh keu si Waréh. Karena jak hadang lôn mita sumbangan keu aneuk yatim untuk taba Banda Aceh tapeuubat. Aneuk yatim konflik lumpuh ka 2 thon dalam tika. Termasuk Azhari Jagè, ketua BRA ka lheueh troh rumoh. Ketua DPR Aceh Utara ka lheueh troh rumoh. Nyan, bah, nyoe inisiatif lôn. Ha, lôn galang dana. Keupeue jak hina lôn? Nyan sagai. Ya, Bang Imran, mungkin kaseb inoe sinyal pun hana gèt paih. Lôn tôp Bang Imran. Teuputôh, karena maté lampu. Ah, nya Bang Imran. Meunyoe talanjut lom hana masalah, tapi hu lampu ilèe kan teuk. Karena kan kadang na pembahasan masalah-masalah laén. Nyang masalah nyan nyang keu lagèe nyan klarifikasi dari lôn dan permohonan maaf dari lôn keu bandum ureueng Pidie. Makanya, maté lampu Bang Imran, agak susah bacut.